tinafotokozera Malawi imene timatsekula matsogolera mtsogoleri wa dziko imene timati executive. Ndipo pali nthambi yachiwiri imene amatsogolera speaker wa nyumba ya malamulo imene nyumba ya malamulo. Ndipo pali nthambi yachitatu icha ya kumabwalo a milandu imene imatsogozedwa ndi chief justice. Ntchito zimenezi amene mabungwe amene kapena nthambi zitatu zimenezi zimene ogwira ntchito mogwirizana. Chifukwa nyumba ya malamulo ndi imene imavomereza kuti boma likhoza kutenga ndalama zochuluka mwakuti ndikupititsa maunduna kapena ma department osiyanasiyana kuti zigwire ntchito zimenezi, koma zimene zinadutsa kuti ku nyumba ya malamuloko. Ndeno ndi nthambi yofunikira kwambiri nchifukwa kuti chisanayambike china chilichonse akuyenera ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino atsogolere zimenezi. Ndi zimene zinatoti akuzatsegulira msonkhano umene kapena mkumano umene. Mkumano umene ndi umene upereke chitsogozo tsopano kuti kodi boma liyendetsedwe bwanji. Chifukwa pakutsogolera kumeneka akhala kufotokozera mtundu wa Malawi masomphenya awo aja kuti kodi adalonjeza anthu zinthu zosiyanasiyana ziyambe kuyenda bwanji. Ndalama zimene zizipita ma department osiyanasiyana ndi zotani kuti zigwiritsidwe ntchito bwinobwino chifukwa zikuyenera kuti tsatire malamulo. Malamulo a dziko lamanena kuti nyumba ya malamulo ndi imene kunovomereza zinthu ngati zimenezi. Iwo aja anangochikonza kuti manifesto yathu ndi imeneyi, koma kuti imeneyi ikwaniritsidwe pakuyenera ndithu kuti avomereze a nyumba ya malamulo. Ndakuzatsegulira mkumano wa nyumba ya malamulo umene ukhale ukambirana kuti tsopano apereke chitsogozo cha mmene zinthu ziyenere kuno kwathu kuti umumu ndi mmene zinthu ziyenera. Ndi mkumano ofunika kwambiri wa namba 52 umene wafotokozera. Mu mkumano umene ndi umene ulongosole bwinobwino zija zili mu manifesto yawo ija. Manifesto anena kuti afuna aperekenso mphamvu nkhani yokhudza CDF, Constituency Development Fund, ulikhale mphamvu kwambiri kuti ayichotseko mphamvu zimene mwina andala akhala kugwiritsa ntchito m'mbuyomo, kuti aonetsetse ndithu kuti ndondomeko imene icha iziyenda bwinobwino. So ngati imene ikuti iyende bwinobwino ikuyenera kuti nyumba ya malamulo ichaonekere ikhazikitse ndondomeko zabwino, ikhazikitse malamulo ake. Nchifukwa zili zofunikira kwambiri. Zonse zafotokozedwa kuti ayi akufuna kuti sukulu zikhale zokuti zaulere zikuyenera zikadutse ku nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo ivomereze. Chabwino mwayi ndikuonanso pompano kuti pali akuluakulu osiyanasiyana achipani ndimafuna kuti ndikupatse mpata utacheza nawo pang'ono kenako ndikujoyinanso pompano ungocheza nawo. Chabwino zikomo kwambiri Joyce umene tafotokozera ndithu tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana pano ndi Clement Stambuli takulandirani ku program yathu. Zikomo kwambiri. Mwina poyamba anthu angofuna kudziwa kuti mwakonzeka bwanji kumulandira mtsogoleri wa dziko lino pamene akufika mu mzinda uno wa Lilongwe. Muno mu Lilongwe anthu ndokonzeka kwambiri, takonzeka ndithu timulandire mtsogoleri wa dziko lino ngati president wa dziko la Malawi pamene akubwera muno mu Lilongwe. Chifukwa chonena kuti anthu akhala kuyembekezera kuti kodi bwana afika liti, ndipo anthu ndokonzeka kuti amulandire bwana kufika pano. Chifukwa chake maona kuti anthu abwera maunyinji wawo kuti adzalandire bwana. Chimwemwe cha anthu nchotani pamene akuyembekezera mtsogoleri wa dziko limafotokoza kuti amulandire ngati mtsogoleri? Chimwemwe cha anthu ndi chachikulu kwambiri. Monga mukudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika wapanga history Malawi muno, kukhala president yemwe anali pa mpando kuchoka, komanso anthu nkono kuti tinachita mistake munthu uja abwerenso. Ndi anthu mdziko muno ali ndi chimwemwe chachikulu, komanso ali ndi chiyembekezo chachikulu kwa Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri, chifukwa akudziwa mmene anagwira ntchito Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo anthu ali ndi chikhulupironso chachikulu chonena kuti zinthu zambiri tsopano ziyambanso kuyenda bwino ngati mmene zimayendera bwino kumbuyo. Mwafotokoza kuti ndi mtsogoleri amene wachita mbiri. Inuyo mwakhala mu ndale mu nthawi yayitali. Mwina mbiri ngati imeneyi ndiyofunika bwanji, komanso mwina nchifukwa chani anthu akuyenera kusunga mbiri imeneyi mu nthawi zimene zikubwera kutsogoloko? Mbiri ngati imeneyi ndiyofunika kwambiri chifukwa imasonyeza kunena kuti munthuyo anthu ali naye chikhulupiriro kwambiri. Chifukwa ngati munthu anali pa mpando wachoka ngati president nkubweranso akankoyamba kumalawi kuno zimene zikuchitika kuti ino munthu anachoka wabweranso, komanso kubwera by popular demand monga mmene munaonera mmene zinachitikira kumbuyo konseku. Ma president amawina amakhala ndi mbali zimene amawina, koma mmene wawinira Professor Arthur Peter Mutharika wawina dziko lonse la Malawi, kusonyeza kuti anthu a Malawi onse pakati kumpoto kumwera ali ndi chikhulupiriro chachikulu kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti zinthu ziyambanso kuyenda bwino mdziko lino la Malawi. Nde mwina chikhulupiriro chimene chichi anthu akhoza kuchigwiritsa bwanji ntchito kuti akwaniritse mwina malonjezo amene anaperekedwa? A president akwaniritsa ndithu malonjezo amenewa, chifukwa chonena kuti monga mmene mukudziwira nkunena kuti
dziko muno muli mavuto akulu, mavuto anjala, kusowa kwa fetezo nowakhawulikika zaka za mbuyomu ndi zina zosiyanasiyana. Ndiye chifukwa chake anthu ali ndi chikhulupiriro kwambiri kuti zinthu zichitika, ndipo zonse zimene zinalonjezedwa zichitika ndithu monga mwaona kale kuti zinthu zamba kale kusintha. Chabwino ndathokoza kwambiri Honorable Stambuli chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Chabwino tikupitirira ndithu kupatsirani zambiri zimene zichitika pano. Tanena kale kuti pali chisangalalo chachikulu kwambiri. Amene afika pano tsopano ndi nduna ya za mdziko amene tifuna ticheze nawo, amene ali ngati landlord wakuno ku Lilongwe, kuti timve kuti nawonso mwina akonzeka bwanji kuti ticheze nawo. Koma mmene afotokozera kuti tili pano ndithu ndi pa Biwi Triangle mu mzinda wa Lilongwe, pamene pamwezeka kusifika mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo posedapompa tikhala ticheza ndi nduna ya za mdziko Honorable Alfred Gangata kuti nawonso atifotokozere kuti iwowa akonzeka bwanji kuti atilankhule. Nde tikuona ndithu kuti iwowa ali pano. Zochitika ndithu ndi zambiri pamalo ano, komano monga mukuonera ndithu kuti iwowa akonzeka kuti atilankhule. Tingomva kuti kodi zikhale bwanji, koma pamene afotokozera ndithu pali anthu ochuluka kwambiri. Regional Governor bwera ndicheze nanu ndithu kuti timve kuti mwakonzeka bwanji. Takulandirani kulutsa mawu kwathu pano. Yes. Poyamba mwina tangu afotokozerano anthu chimwe chotani kapena anthu mwalandira bwanji pamalo ano. Iferu chimwemwe chodzaza tsaya ino ndi Central Region, zimene anthu akembekezerera kuti sizitheka zinatheka. Mmene mukuoneramu pano padzadza, komanso mupite pa Malobos in town padzadza. Kodi gulu lonse limene likubwera apa likudzachangamira kuno tinawuzone kuti yayi adadi abwera mochedwa, koma anthu akuti nthawi imene afikeyo ifati pesa. Chigawo chapakati mwina chapereka support yotani kwa President Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankho chimene changodutsachi, komanso kuti mwina chiyembekezo cha anthu nchotani? Inu mukudziwa dzulo tinali ku Salima dzana ukathokoza boma la Salima chifukwa mavoti amene anapereka boma la Salima ndi mavoti migolo 60,000, anzathuwa anapeza 40,000. So ndi masamu muzenda maboma muone ndikuti chigawo chapakati chapereka mavoti ochuluka kwambiri ku chipani chathu cha DPP. Tathokoza kwambiri Regional Governor. Mwina tipereke mpata kuti tichezeko ndi nduna yona za mdziko Honorable Alfred Gangata amene ali Vice President wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati. Takulandirani kulutsa mawu kwathu, mwina amaswera bwanji. Tikuoneka kuti anthu asangalala kwambiri chigawo chanu chino. Tangofotokozani mwina mwakonzeka bwanji kulandira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufika mu mzinda muno. Ife tifokozera kwambiri, tifuna kuti ndikanthawi koyamba President athu atatenga dziko lino. Ndi nthawi yoyamba chilumbilireni kudzaponda mu mzinda wathu. Ndi anthu ndachisangalala kuti aone a President kuti zathekadi chodi. Sindikudziwa support imene Central Region imene yapereka, mukuona kuti anthu ayena kubwezeredwa zotani pa support imene apereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP mu chisankho chimene changodutsana? Anthu akuyembekezera kusintha chifukwa chimene asintha boma la MCP tifuna kuti sanakonze kamene sanapereke zimene adalonjeza manifesto awo. Ndi anthu akuyembekezera kusintha DPP ikwaniritse zimene inalonjeza manifesto. Ndi tikukhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso DPP chikwaniritsa zimene inalika manifesto ake. Mwina akankoyamba kucheza nanu ngati nduna, tikufuna zabwino zonse nanonso ngati nduna. Chikhulupiriro chimene apereka Professor Arthur Peter Mutharika kupatsani inuyo nduna poyamba inu wachinyamata komanso okhala ochokera ku Central Region ngati Vice President wa chipani chimenechi. Kwambiri amapereka mphamvu kwa nyamata kuti ndikhale chotengera nyamata anzanga, kuti zimene zimafuna nyamata anzanga uthenga wese ufuna kufira kwa nyamata anzanga kwa ineyo tsofika mosavula ifa ndinawo pafupi President. Ndi kwambiri kuti apange mpawa nyamata anzanga athandize kwambiri. Mukulimbikitsa bwanji anthu otsatira chipani chimene ku Central Region pa nkhani yofuna amene kupereka support yokwanira pa mapolisi zosiyanasiyana amene abweretse kapena mfundo zimene akhazikitsa manifesto yawo? Ndikukhulupirira kuti zimene zitheka
zimene zitheka tingodileka nthawi pang'ono koma zimene zichitika ndithu. Mwina pamene umaliza kucheza muwauze zotani anthu amene akutsatira ku nyumba za mmene mwakonzekera kuno ku Central Region kuwalandira Professor Arthur Peter Mutharika pamene akubwera koyamba ngati mtsogoleri wa number 7 kuno ku Lilongwe. Ife tatokozeka kwambiri komanso anthu ngosangalala kuti zimene anavota zachitikadi. Anthu afuna achitira umboni komanso ifewu timiza kwapatsa support a Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamulire modekha komanso sapase phuma kuti zimene alonjeza zichitike mosavuta komanso mwamtima pansi. Koma mwina musapite ndi mawu pamene umaliza kucheza. Ine mambiri ndilibe changa ndikusangalala kuti a president athu amene avotera akubwera pakali pano. Ndikoza kwambiri. Tifuna kuti anthu aone kuti atsimikizedi boma chati nasintha chifukwa ine samakhulupirira boma nasintha yayi mpaka pano. Ndiye mwina pano pamene adakhulupirira boma nasintha. Ndatokoza kwambiri. Ziko mwambiri amenewo ndi Honorable Alfred Gangata amene ali Vice President wa chipani cha TPP kuno ku chigawo cha pakati komanso nduna ya zamdziko kuti pasira anthu tsatanetsatane wa mmene zinthu zikhale. Tipitire kucheza ndi anthu osiyanasiyana pa malo ano kuti timve kuti kodi zikuti bwanji komano zikuonetsa nthu kuti ayi pali chisangalalo chachikulu kwambiri anthu akondwa asangalala ndipo akufunitsitsa atamuona mtsogoleri amene Professor Arthur Peter Mutharika lero lino pamene akhale akufika pa malo ano. Pali anthu ambiri ndithu amene ticheze nawo timve kuti kodi iwowa ndiokonzeka motani. Pano tili ndi Liwonde amene apambana ngati phungu kukhale dera limene la acha ndi dera lanji menene Lilongwe Mbuka. Dera linolo ndi Lilongwe Mbuka. Poyamba tikufuneni zabwino kuti munapambana usankhidwa ngati phungu wa dera limene. Ndathokoza kwambiri. Sindiyesa malumbira lero lino. Lero talumbira. Mtsogoleri wa dziko lino akubwera koyamba muno mzinda Lilongwe ngati mtsogoleri. Malo ofikira kukhala dera lanu mukuchimva kapena mwachilandira motani? Yes. Ifeyo tachilandira kwambiri. Abwana pobwera malo ano kwa ifeyo ndi ulemerero kuti the first point that is coming here in the city akuima pa tanki lomwe lidera langa kwa ifeyo ndi ulemerero kuti bwana akutiyendera kunoko ndithu ziko. Anthu ena amakhala ukayika kuti koma zona chipani cha DPP chingawine mu Lilongwe makamakaso musite mwina ena amanena kuti ili limaoneka ngati dera kapena kuti kuchipinda kwa chipani chimene chinali cholamula mbuyo. Ndizoonadi kuti anthu amakayikira kuti kodi kumbuka kungachokenso anthu a DPP. The truth is, it's not about who is on the chair that time. The truth is, anthuwa amafunisisa kwambiri kuti bwana APM atengeso ziko lino mulamuliro wa DPP. So it's not about where they are coming from, it's about what they want to do and what they want as a country where to go. Iniyo panthu amene mmachita misonkhano yokopa anthu kuti akusankheni mwina ndi mfundo ziti zimene mukuona kuti zinagwira anthu kuti mpaka nakumbuka akusankheni ngati phungu wa chipani cha DPP komanso kuti mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika apeze mavoto ochuluka ku dera lanu? Chabwino. Mfundo zomwe zinagwira anthu kwambiri, as you know kuti Mbuka ili mtauni mwenimweni mwa Lilongwe. Ndiye looking at the poverty levels kwa Pwetekere, kwa Choyo ni madera ona onse is quite unbearable. Ndiye anthu ati mafuna kuza kuti no, we need to have a change here. Zinthu zisinthe. We should have proper schools, we should have proper roads, we should have at least security yokwanira mu Mbuka muno. Ndiye mfundo zimenezo anthu azinagwira mtima. And we are looking forward not only to promise but to implement. Ntchito imene akudzagwira ina mtsogoleri wa dziko lino lachisanu lino ndikutsegulira nyumba ya malamulo imene inu mwalumbira ngati phungu. Mukasapota bwanji mfundo kapena ti ndondomeko kapena mapolisi amene akubweretsa mu nyumbayi inuyo ngati phungu? Ine ndikasapota ndi mtima wonse. In the first place, had it been that APM was not the one leading this country, muna pakanandivuta. But I look at him as a visionary leader, someone who looks at agriculture, kona kuti anthu azikanthu chokwanira. So there's no doubt that I will give my whole support to our president APM. Lachisanu lino akutsogolera kapena akutsegulira nyumba ya malamulo, inu mukakhala mu nyumba ya malamulo, anthu akudera kwanu mwina muwatsimikizira zotani kuti mukapita ku nyumba ya malamulo imene akatsegulira Professor Arthur Peter Mutharika amene wafika lero lino mukatumikiranso moyenera ndi zimene inu munalonjeza? Ine anthu akuno ndi akwathu kuno ndi asimikize kuna kuti zomwe tinagwirizana
ife ngati constituency kuti mavuto athu ndi ati. Zimenezozo yafika nthawi na kuti zipange address, not as a leader alone, koma as a constituency. We have got problems as a constituency, not as a person. Those problems we are going to address them together with the government of DPP. Chabwino musapite ndi mawu pamene tumaliza kucheza, mwina muli ndi mawu amene mungafune kuwadziwitsa anthu pamene mtsogoleri wakulemekezani kuti ayi ine kamafika mulilongwe ndifikire dera lanu. Ine mawanga ndiona kuti abayanga onse amene ali panopa azaza panopa pa tanki. This is evidence yona kuti anthu wa APM mutani amamukonda. Inenso nimamukonda. Tonsefe tichilimike mu ulamuliro wa DPP komanso ulamuliro wa APM. Tathokoza kwambiri.